Fakafetaʻi lahi ki he ʻEiki pea mo e fakamālō lahi ki heʻene tauhi ʻofa ʻoku kei fai mai ki heʻetau moʻui ʻo tau tofanga ai. ʻUhinga pē ko ʻene fai meesi, ʻuhinga pē ko ʻene kelesi. Makatuʻunga ai ʻetau maʻu e ngaahi faingamālie ʻo e ngaahi ʻaho ko eni, mo e kei fakatotoka taimi mai ʻa e ʻOtua ke lava ke tau mateuteu ai he ʻoku vave ʻene toe foki mai. Pea ʻoku tau fakamālō ki he ʻEiki, tau situʻa atu foki eni pē mei he fakamanatua ʻo e Kilisimasi, ʻoku tau hanganaki atu ki he teuteu ki he fakahekeheka ʻo e faʻahitaʻu ko eni pea mo e fakaʻositaʻu ki he taʻu foʻou. Pea ko e kole ke hūfanga atu ai he ngaahi fakatapu kotoa pē kuo fai, ka tuku ke u hoko atu ki ha fakaʻosi ʻo e ako naʻa ku ako mai ai ʻi he ngaahi ʻaho kuo maliu atu, fekauʻaki mo Luke vahe 1 veesi 43 ki he 45. ʻA ia ʻoku pehē ʻa e fakalea: Haʻofeina ka ko koe ʻi he kau fefine kotoa pē. ʻOfeina ko e fua ʻo ho manava. Pea ʻanefē ia ke meʻa mai kiate au ʻa e faʻē ʻa hoku ʻEiki? He vakai, ʻi he ongo mai hoʻo fetapa ki hoku telinga, pea kuo hākailangitau ʻa e tama ʻi hoku manava. Pea monūʻia ka ko ia naʻe tuitala, koeʻuhi ʻe fakamoʻoni ʻa e ngaahi meʻa naʻe fakahā pea mei he ʻEiki kiate ia. Ko ʻetau kaveinga naʻa tau lave mai ai, ʻoku pehē mai ʻoku ʻamusia ʻa e tuitala he te nau mātā ʻa e ʻOtua. ʻAmusia ʻa e tuitala he te nau mātā ʻa e ʻOtua. Pea ʻoku ou tui kapau te mou lave mou sio hifo ki he veesi ko hono 45 ʻia Luke vahe 1. Kapau te u fehuʻi kiate kimoutolu ko e hā e mahuʻinga ʻo ʻetau tui pīkitai pea mo ʻetau tuitala ki he ʻOtua. Talamai heni he veesi hono 45, ʻoku monūʻia ʻa kinautolu ʻoku nau tuitala ki he ʻOtua. Ko hono ʻuhinga ʻe fakamoʻoniʻi mai ʻa e ngaahi meʻa naʻe fakahā pea mei he ʻOtua kiate kinautolu. Ko e mahuʻinga ia ʻo ʻetau tuitala, he malava ke fakaeʻa mai mo hanga ʻe he ʻOtua ʻo fakamahino mai kiate kitautolu ʻa e ngaahi meʻa ko ia ʻoku misiteli ki heʻetau moʻui. Pea ʻoku tau fakafetaʻi ai mo tau fakamālō ai ki he ʻOtua ʻi heʻene fai meʻa lava kiate kitautolu, ʻene tuku fakamonūʻia kiate kitautolu. Ka ko e condition ko ia ke tau maʻu ʻa e nāunau ko ia mo e ngaahi fakahā meʻa ʻa e ʻOtua ʻoku lave ki ai ʻetau veesi ko eni, kuo pau ke tau tuitala pea mo talangofua ki heʻene tokāteline. Ko e hoko atu foki eni ʻetau talanoa fekauʻaki pea mo hono fakahā ʻe he ʻāngelo ki ha ongo fefine ʻe toko ua, ha ongo fekau lalahi, fekauʻaki mo ha ongo tamaiki kuo fakapalōfisaiʻi mei muʻa ki ha ngāue kāfakafa te na fai ke fakakakato e finangalo ʻo e ʻOtua. ʻUluaki, kia ʻElisapesi, ne fakaeʻa kiate ia ʻa e mahuʻinga ko ia ʻene hoko ko e faʻē ke fakafou mai ai ʻa Sione Papitaiso. Pea ko eni ʻoku fai ʻetau fakamamafa ʻetau talanoa ko eni ki he fakahā ko ia kia Mele, kuo filiʻi ia ke hoko ko e faʻē kia Sīsū. ʻA ia naʻe hanga ʻe he ʻāngelo ko eni, ʻo fakaeʻa kia Mele ʻa e pau ke ne ʻaloʻi ʻa Sīsū, pea ko Sīsū ko ia ʻe lau ko e ʻAlo ʻo e ʻOtua. ʻIa Luke vahe 1 veesi 32 ki he 33, ʻoku talamai, tā ko e ʻuhinga eni ʻo Sīsū ki māmani, talamai ʻe Luke, ko Sīsū ko e ʻAlo ia ʻo e ʻEiki Taupotu. Pea ʻe foaki kiate ia ʻa e taloni ʻo ʻene kui ko Tēvita. Pea te ne hoko ko e tuʻi ki he hako ʻo Sēkope ʻo lauikuonga, pea ko ʻene pule ʻe ʻikai ʻo taʻengata. Ko e fehuʻi, ko hai ʻa Sīsū? Ko e tali eni ʻoku ʻomai ʻe Luke vahe 1 veesi 32 ki he 33. Ko Sīsū, ko e ʻAlo ia ʻo e ʻEiki Taupotu. Māʻolunga taha ia. Pea foaki kiate ia ʻa e taloni ʻo ʻene kui ko Tēvita. Pea te ne hoko ko e tuʻi ki he hako ʻo Sēkope, pea ko e tuʻi ko eni ʻa Sīsū, ʻoku ʻikai ke toe ngata ia. Lauikuonga. Pea ko ʻene pule ko ia ki he hako ʻo Sēkope, ʻe ʻikai ngata ia. Ko koe mo au, ta kau ki he hako ʻo Sēkope. Kalisitiane kotoa pē kuo nau tali ʻa Sīsū, kuo fakaeʻa mai kiate kinautolu, kuo nau kau kinautolu ke maʻu ʻea fakataha ki he ʻEiki. Pea ko e tokotaha ko ia ʻe puleʻanga ʻiate kinautolu, lave ki ai ʻa Luke. Ko e tokotaha ko eni ko Sīsū, ko e ʻEiki Taupotu ia. Pea ko ʻene pule ʻoku lauikuonga, pea ʻoku taʻengata. Pea ʻoku fakamahino mai leva ʻe Luke vahe 1 veesi 32 ki he 33, tā ko e ʻAlo lahi ʻo e ʻOtua, ʻoku kamata ʻaki ʻa e fokotuʻu ʻo Sīsū ko e tuʻi ia ʻa Sihova. Pea ko Sīsū ia te ne fakahoko ʻa e fakamaau lahi, ko Sīsū ia te ne fakahoko ʻa e finangalo ʻo e ʻOtua ki he toenga ko ia ʻo e faʻahinga ʻo e tangata. Pea hangē pē ko e meʻa naʻa ku lave ki ai, ʻoku mahino mai leva kiate kitautolu e fatongia fakalūkufua ʻo e ongo tamaiki ko eni ʻa Sione Papitaiso pea mo Sīsū. Ko kinaua ia ʻe fakakakato ai ʻe he ʻOtua ʻa e ngaahi tala kotoa pē kuo ne fai he Fuakava Motuʻa ʻo kau ki he toe fokotuʻu foʻou ʻa hono kakai hili ia hono fakahaʻeʻi kinautolu ki Pāpilone. Pea ko e tala ia ʻo e ʻaho ko eni, ʻoku lea mai ʻa Luke heni ʻo fekauʻaki pea mo e ngaahi moʻoni ʻi he meʻa naʻe nofo he fakakaukau ʻa Mele he lolotonga ʻene nofo tatali ki he hoko mai ko ia ʻa e Mīsaia ʻi hono manava. Mālie ʻaupito ko e hili pē hono fakahā ange ʻe he ʻāngelo kia Mele ʻa e pau ke hoko mai ha tama ʻi hono manava, pea fakahingoa ia ko Sīsū. Mālie ʻaupito ʻa e tali naʻe fai ʻe Mele. Talaange ʻe Mele ki he ʻāngelo, ʻIo, ko Mele au, ko au eni. Ko e kaunanga pē au ʻa e ʻEiki. Pea ke hoko mai kiate au ʻo hangē pē ko hoʻo meʻa. Ko ha lea ʻoku ne fakaeʻa mai ʻa e tukulolo kakato. Ko ha lea ʻoku ne fakaeʻa mai ʻa e moʻui fakatisaipale. Ko au ko e kaunanga pē ʻa e ʻEiki. Pea ke faʻiteliha pē mo fai tuʻutuʻuni ʻa e ʻOtua ʻi heʻeku moʻui. Ko e loto ia ʻo Mele ko ha tokotaha ne tui fakavaivai, ko ha faʻahinga loto fakasevāniti. He ko e loto ia ʻoku tokaʻi ʻe he ʻOtua. He ʻikai ke fie meʻangāueʻaki ʻe he ʻOtua ia ha taha ʻoku hikisia. He ʻikai teitei fie meʻangāueʻaki ʻe he ʻOtua ha taha ʻoku fie poto. He ʻikai teitei fie meʻangāueʻaki ʻe he ʻOtua ia ha taha ʻoku ʻulu pupula. Ka ʻoku fiemaʻu ʻe he ʻOtua ia ke ngāueʻaki ha kau tamaioʻeiki, ha kau kaunanga, he ko ha faʻahinga loto ia ʻoku tukulolo kakato mo loto mofesifesi. He ko e loto ia ʻoku fengāueʻaki ʻe he ʻEiki. He ʻoku tokaʻi ʻe he ʻOtua ʻa e loto pehē. Pea ʻi he maʻu ko ia ʻe Mele ʻa e tuʻutuʻuni, kae pehē foki ki heʻena fepōtalanoaʻaki ko eni pea mo e ʻāngelo ʻo mahino kiate ia ʻa e fuʻu ongoongolelei ki heʻene moʻui ke ne hoko ko e faʻē ki he Fakamoʻui. Ko hono moʻoni, ne fonu ʻa Mele ʻi he fiefia. Pea ko e meʻa pē naʻe fai ʻe Mele, ʻikai ke faʻa tatali kae tuʻu leva ʻo ʻalu ki hono kāinga ko eni ko ʻIlisapesi. Pea meʻa mālie ʻa e taimi ne fotu atu ai ʻa Mele ʻi heʻena fetapa pea mo ʻIlisapesi. Pea mo e talaange ʻe Mele kuo hoko ʻene moʻui, pea kuo fili ia ke ne hoko ko e faʻē kia Sīsū. Ko e kaunanga pē ia ʻa e ʻEiki. Pea tō mai ʻa e lea fakalotolahi ko eni. Ko e lea pea mei he loto ʻo ʻIlisapesi, ʻikai ko ha lea ʻo pehē ko e fakangalingali. Ka naʻa ne lea mai ʻaki ʻene fiefia, ʻene ongona ʻa e ongoongolelei ko eni pea meia Mele. Talaange ʻe ʻIlisapesi, ha ʻofeina ka ko koe ʻi he kau fefine kotoa pē. ʻOfeina ka ko e fua ʻo ho manava. Pea ʻanefē ia ke meʻa mai kiate au ʻa e faʻē ʻa hoku ʻEiki Huhui. He vakai, ʻi he ongo mai pē hoʻo fetapa ki hoku telinga, pea naʻe hākailangitau ʻa e tama ʻi hoku manava. Pea monūʻia ka ko ia naʻe tuitala. He koeʻuhi ʻe fakamoʻui, ʻe fakamoʻoni ʻa e ngaahi meʻa naʻe fakahā pē mei he ʻEiki kiate kinautolu. ʻOku kau eni ha testimony ko e fakamoʻoni pē mei he loto ʻa e lave ko eni mo e kupuʻi lea ne fai ʻe ʻIlisapesi kia Mele. Pea ʻoku hanga ʻe ʻIlisapesi heni ʻo fakafofongaʻi ʻa e meʻa mahuʻinga ʻaupito. ʻOku ou tui ko e tokotaha eni pe ko e fuofua tokotaha eni ke fakahā ki ai ʻa e ongoongolelei pe ko e kosipeli ko ia ʻa Sīsū Kalaisi. Kae pehē foki ki he lelei ko ia ʻo e good news pea mo e fakamoʻui. Pea mo e ongoongo kia Mele. ʻI he lea ko ē naʻe fai ko ia ʻe ʻIlisapesi, ha ʻofeina ka ko koe ʻi he kau fefine ʻo māmani. Kuo filiʻi koe Mele mei he mata ʻo e lau miliona. Ke ke hoko ko e fakahokoʻanga ia ʻo e fakamoʻui ki māmani ʻi ho manava. Kapau leva te tau fehuʻi pe ko e hā e fuʻu mahuʻinga, pe naʻe fuʻu māʻoniʻoni ange ʻa Mele ia ke filiʻi ke hoko ko e faʻē kia Sīsū. Ko e hā e meʻa naʻe ʻikai ke toe filiʻi ai ha kau fefine kehe? Ko e hā e meʻa naʻe filiʻi ai pē ʻe he ʻOtua ia ʻa Mele? Ko e ngaahi fehuʻi ia ke tau kiʻi fakakaukau ki ai. Pea ʻoku mahuʻinga ʻaupito ke tau ʻiloʻi ʻi heʻetau haʻu ko ia ʻo maʻu ʻa Sīsū, ke tau hoko ko e kau kaunanga kia Sīsū, ke tau hoko ko e kau tamaioʻeiki kia Sīsū. ʻOku fakaeʻa mai leva ai ko e toenga ʻetau moʻui, ʻoku tau moʻui pē kitautolu ʻi he kelesi pē ʻa e ʻOtua. Pea ʻoku mahuʻinga ʻaupito ke tau ʻiloʻi, kapau ʻe ʻikai ʻa e kelesi ʻa e ʻOtua, fuoloa ʻetau ʻauha. Ko hoʻo moʻui pea mo ʻeku moʻui ko e ʻuhinga pē ko e kelesi pea mo e ʻofa ʻa e ʻOtua. ʻEne tuku mai ha taimi kiate kitautolu ke tau fakatonutonu ai ʻetau moʻui. ʻUhinga pē ko ʻene fakaʻamu ke tau keinanga fakataha mo ia ʻi ha tēpile pē taha ʻi he kahaʻu. Pea ʻoku fuʻu mahuʻinga ʻaupito ke tau hanga ʻo ʻiloʻi ʻa e kelesi ʻa e ʻOtua, he ko e kelesi pē ia ʻa e ʻOtua ʻoku ne fai ʻaki ʻene fakahōifua ki he faʻahinga ʻo e tangata. Kae pehē foki ʻoku fai ʻaki ʻene fili ʻene kau ngāue, ʻene kau sevāniti. ʻIkai, naʻa ta faifai ange ʻo tau pehē ko ʻetau haohaoa, ko ʻetau poto, ʻoku makatuʻunga ai hono filiʻi kitautolu. He kapau te tau fakakaukau pehē kitautolu ko e ʻuhinga hono filiʻi koe mo au, ko hota ʻatamai mo hota poto, mo e koloa ʻoku ta maʻu. Talamai ʻe Paula ia, ko e makatuʻunga ia telia naʻa ta pōlepole ai. Pea ʻi he tuʻunga ko ia ʻoku tau fakatokangaʻi heni tā ko e kelesi ʻa e ʻOtua ʻoku makehe kiate kinautolu ko ia ʻoku nau hoko ke nau tui fakasevāniti ʻi he loto ʻoku lavea pea mo e loto ʻoku mafesifesi kiate ia. Pea totonu muʻa ke tau fakatokangaʻi, naʻe ʻikai ke pehē ke filiʻi ʻa Mele ia ne makehe ange ia pe pehē ne māʻoniʻoni ange ia ʻi he toenga ʻo e kau fefine ʻIsileli ʻo māmani. Ne pehē naʻe ʻikai ke ʻi ai haʻane angahala. ʻIkai. Talamai ʻe he ʻaposetolo ko Paula ʻoku ʻi ai ha kehekehe ʻo e tangata ia ʻo e ʻaneafi mo e tangata ʻo e ʻaho ko eni. Kae pehē foki e tangata ʻapongipongi. Ko e kau angahala kotoa pē kitautolu, kae fakafetaʻi pē ko e kelesi ʻa e ʻOtua ʻoku fai ai hotau fakahaofi. He ko e kelesi pē ʻa e ʻOtua naʻa ne fai ʻaki ʻa e filiʻi ko ia ʻo Mele ke hoko ko e faʻē ʻa Sīsū. He ko hono ʻuhinga ka naʻe taʻeʻoua hono ʻofeina ʻe he ʻOtua ʻa Mele, ko hono moʻoni he ʻikai teitei fakafou mai ʻi hono manava ʻoʻona ʻa e Fakamoʻui. Naʻe ʻofeina ʻe he ʻOtua, pea fakahōifua ʻa e moʻui ʻa Mele, ko ia hono ʻuhinga. ʻO hangē pē ko ʻene tali. Ko e kaunanga pē au ia ʻa e ʻEiki. Ko e sevāniti pē au ia ʻa e ʻEiki. Ko e meʻangāue pē au ia ʻa e ʻEiki. Pea ke ke faʻiteliha pē koe ʻOtua hoʻo ngāue ʻiate au. Ko e fakahōifuaʻanga ia ʻo e ʻOtua ki ha kakai ʻoku nau tui kakato pea mo tui pīkitai kiate ia. He ko hono ʻuhinga naʻe ʻikai ke pehē ne makehe ange, pe ko ha monūʻia, pe ko haʻane māʻoniʻoni makehe pē ia ʻa Mele ʻiate ia pea makatuʻunga ai ʻa hono fili ko e faʻē ʻa Sīsū. Ka ko hono moʻoni, ko e fai meʻa lalahi pē ia maʻana, pea mo e fakahōifua ʻa e ʻOtua, ʻuhinga pē ko hono loto, pea mo e tui fakasevāniti ke hoko ko e meʻangāue ʻa e ʻOtua. Pea kapau leva ʻoku tō ʻa e fakahōifua ʻa e ʻOtua kia Mele, ko e angahala tatau pē kiate, ʻo hangē ko koe mo au. Ka ko hono moʻoni naʻe toka ʻa e hōifua ʻa e ʻOtua kiate ia ko e ʻuhinga pē ko hono ʻulungaanga fakasevāniti, fakaʻakiʻakimui. Pea huanoa ai ʻa e monūʻia kuo tō moʻou mo tō moʻoku ʻi he ngaahi ʻaho ko eni, ʻi he hoko mai ʻa Sīsū ke ʻaloʻi ko ʻImanuela ʻiate kitautolu. Kuo hoko mai ʻa Sīsū ke ʻaloʻi ʻi hotau lotolotonga Ko e ʻuhinga pē ke lava ke tau sio ai ki he fakahōifuaʻanga ko ia pē ko e hala, pea mo e moʻoni, pea mo e moʻui. He ko hono moʻoni, kuo hoko ʻa Kalaisi ʻo kakano. Ko e meʻa fakatupu hōifuaʻanga pē ia ʻo e ʻOtua ki ha tangata. Ko e fakahōifua ʻa e ʻOtua naʻe tuʻunga pē ia ʻi he taʻataʻa pea mo e pekia ʻa Kalaisi ʻi he kolosi. Pea ʻoku ʻatā leva ke tau maʻu ʻe kitautolu ʻa e faingamālie kotoa pē, pea ke filiʻi kitautolu ke tau hangē ko hono filiʻi ʻo Mele pea mo ʻIlisapesi. Ko hono ʻuhinga pē, kuo tau hoko kotoa pē ko e kaunanga, ko e kau tamaioʻeiki, ko e kaungāngāue ʻa e ʻOtua, ko e ʻuhinga pē ko hono fale nofoʻanga, pea mo ʻene ngoueʻanga. Talamai ʻe Loma vahe 3 veesi 25: ʻA ia kuo fakahā atu ʻe he ʻOtua, ko e feilaulau fakalelei ia ʻi he tui ki hono taʻataʻa. Koeʻuhi ke fakahā ʻene māʻoniʻoni ʻi he fakamolemole ʻo e angahala kuo fai. Ko e meʻa ʻi he faʻa kātaki ʻa e ʻOtua. Ko e ʻofa laku noa ia mo e ʻofa ʻa e ʻOtua pea mo ʻene kātaki. ʻOku malava ai ke tolonga ai mo fakatotoka mai ʻa hono finangalo kiate koe mo au, ke ta hokosia hono puleʻanga. Fakafetaʻi lahi ki he ʻEiki. ʻIa Luke vahe 1 veesi ko hono 45, ʻoku ʻi ai e meʻa mālie ai. Talaange ʻe ʻIlisapesi kia Mele, pea monūʻia ka ko ia naʻe tuitala. Koeʻuhi ʻe fakamoʻoni ʻa e ngaahi meʻa naʻe fakahā pea mei he ʻEiki kiate kinautolu. Talamai heni ʻe he veesi ko eni ʻoku monūʻia ʻa kinautolu ʻoku tuitala. Pea ʻoku hanga ʻe ʻIlisapesi heni ʻo fakaeʻa mai kiate kitautolu ʻa e foundation, pe ko e basis, pe ko e makatuʻunga ko ia ʻo hona monūʻiaʻanga. ʻA e makatuʻunga ko ē naʻe filiʻi ai kinaua, ʻa ʻIlisapesi pea mo Mele. Ko e hā hono ʻuhinga? ʻUhinga pē ko ʻena tuitala ki he meʻa kuo fakahā pea mei he ʻEiki. Ko e lea mai pē ʻa e ʻāngelo ʻo fakahā mai e finangalo ʻo e ʻOtua. Ko e meʻa pē naʻa na fai, naʻa na siʻaki kotoa ʻa e meʻa kotoa pē ʻena palani. Naʻa na siʻaki ʻena fiemaʻu, kae fai pē hoʻona. ʻI he taimi ko eni ne lolotonga teuteu atu ʻa Mele ʻi he ouau faka-Siu ke fai ʻene mali pea mo Siosefa. Pea ʻi he talaki mai he ʻāngelo kiate ia ʻa e fokotuʻutuʻu ʻa e ʻOtua ke fakahoko ai hono feitamaʻi mai, ko e tuitui ia ki he Laumālie Māʻoniʻoni. Ne mahino kia Mele ʻe fepaki ʻa e fekau ko eni pea mo e fakakaukau ko ia ʻo e tukufakaholo. Ka kia Mele ko e ʻuhinga ia ʻene lea, faʻiteliha pē koe ʻEiki. Ko e kaunanga pē au. Ko koe naʻa ke hanga faʻu au, ko ʻeku moʻui mo ʻeku mānava ko e meʻa pē ʻaʻau. Ko ʻeku palani ko ia ki heʻeku mali pea mo Siosefa ko e meʻa pē ʻaʻau. Ko ʻeku palani ko ia ki he fāmili, ki he kahaʻu, ko e meʻa pē ʻaʻau. Ko e palani ki he taʻu kahaʻu, ko e meʻa pē ʻaʻau Sīsū. Ko e meʻa pē ʻoku ou fakaʻamu ai ki ai, ke tau fakaʻamu kotoa ki ai ʻo hangē pē ko Mele. Ke tau hoko pē kitautolu ia ko e kaunanga mo e tamaioʻeiki he faʻahinga makatuʻunga ko ia ʻe lava leva ke tau ʻilo ai kitautolu. Te tau ʻiloʻi ʻa e mahuʻinga ʻo e lao ʻo e muimui, kuo pau ke siʻaki hoto kita. Pea te muimui kakato mo tuitala ki he ʻEiki pea mo ʻene tataki, ke pehē foki mo e fua hono kolosi. Fakamanatu mai veesi 45 kiate kitautolu. Ko e malaʻiaʻanga ia ʻo ha tangata talu mei he kamataʻanga, ka ko ʻenau fakafisingaʻi mo taʻetuitala ki he meʻa kuo fakahā pē mei he ʻEiki. He ko e tōʻonga ia ʻo ʻIvi pea mo ʻĀtama. Pea ko e hūʻanga ia ʻo e angahala ke nofoʻia ʻa ha tangata. ʻUhinga pē ko e ʻikai ke tau fie fakaongo ki he leʻo ko ia ʻo Sihova, ʻa ia ko hotau ʻOtua. Ka kia Mele, ʻoku ne ʻomai kiate kitautolu ʻa e fakakaukau pea mo e akonaki mālie ko eni. Ko e kaunanga pē au ia ʻa e ʻOtua, ko e tamaioʻeiki pē. Pea ke lau atu au, ko e monūʻia ʻe he ngaahi toʻu tangata he kuo fai maʻaku ʻe he Mafimafi ha ngaahi meʻa lalahi. ʻOku tau fakamālō ai ki he ʻEiki. Ko e lau ia hota monūʻiaʻanga. Hota monūʻiaʻanga. Ko e lau ia ʻa e monūʻiaʻanga ho fāmili mo hoʻo fānau. ʻOku ʻikai ke ngata pē ʻi ho toʻu tangata, ʻikai ke ngata pē ʻiate koe, ka ʻoku talamai heni ki he ngaahi toʻu tangata ka hoko mai. He ko ʻetau fakaʻamu ia ke manatua kitautolu ki he meʻa kuo fai ʻe he ʻEiki ki heʻetau moʻui. Pea neongo kuo mālōlō atu ʻa Mele, ka ʻoku talamai kiate kitautolu heni mo ʻene lea, kuo kau ʻene moʻui ke lau ʻi he fakamonūʻia ko ia ʻe ha ngaahi toʻu tangata. ʻUhinga pē ko e fai meʻa lahi ʻa e ʻOtua ki heʻene moʻui. Pea ʻoku hangē pē ia mo e monūʻia ʻa e tangata ʻi he Saame ʻuluaki, ʻi heʻene fakalaulauloto ʻi he ʻaho pea mo e pō ki he lao ko ia ʻa Sihova. ʻOku pehē tofu pē ʻa e monūʻia ʻo ia fua pē ʻoku tuitala ki he folofola. Ko e monūʻiaʻanga ia ʻo ha tangata kinautolu ʻoku tui pīkitai ki he folofola ʻa e ʻOtua. He ʻoku tokangaʻi kinautolu ʻe Sihova, kae ʻoua pē kuo nau aʻusia ʻa ʻitāniti. Pea ʻoku ou tui ko e akonaki mālie kiate kitautolu ʻoku ʻomai ʻi he konga hono ua ko eni ʻo ʻetau ako ko eni, ʻamusia ʻa e tuitala ki he ʻEiki, he te nau mātā ʻa e ʻOtua. Te tau mātā ʻa e ʻOtua ʻi he makatuʻunga pē ʻo e folofola māʻoniʻoni, ko ha kāpasa mo e tūhulu ki heʻetau moʻui. Tāpuekina mo e tohi ʻa e ʻEiki, pea ke hoko ʻa e kiʻi vahevahe nounou ko eni, konga hono ua ʻo ʻetau kaveinga, ʻamusia ʻa e tuitala, he te nau mātā ʻa e ʻOtua. Tāpuekina mo e tohi ʻa e ʻEiki. ʻĒmeni. Tau toki hoko atu ki he konga hono tolu, ke hili ange ʻa e lēkooti ko eni. ʻOfa lahi atu.